Hmo no peb nyob no na, peb tug me nyuam yuav mus tsev na. Peb yuav hais ib leeg ob peb lo lus. Hais los. Pov lwm koj xwb, pov lwm koj xwb. Tsis hais koj, hais koj. No no no, txhob rub yawg mas. Hmo no yog hauv wb tsev na, me Hli thiab me Nkauj Ntxawm thiab me Paj lawv tuaj saib peb. Hmo no ces kaj ntug tag kis ces lawv los pais tsev lawm, hnub no yog Friday tsaus ntuj na es peb nyob hauv wb tsev hauv no, peb nyob ua si hauv no na. Es tag kis ces yog vas thib 1 yom, 1 lawm ces tag kis me Hli thiab me Paj thiab me Nkauj Ntxawm lawv yuav rov qab mus tsev na, es peb nyob ua si hmo no hauv no. Yog pom no ces pab no yog kuv pab ntxhais na, kuv niam pab peb tug me ntxhais tuaj pub niam tuaj. Ok, ces koj le. Kuv yog Nkauj Hli, ces kuv tsuas hais tias zoo saib tias peb tseem tau tuaj saib niam neb, es zoo saib hais tias neb tseem ua neeb rau peb. Tsis wb ua xwb, koj niam thiab koj txiv nkawd nram ub kom wb ua ces wb thiaj ua thiab xwb hos. Nej tuaj nkawd kom ua wb thiaj ua thiab hos. Tsis muaj tsi me ntxhais. Wb zoo siab tias nej cov ntxhais nej tuaj xyuas wb, yog wb tsis, wb tus tub yuav tsis tau nej tus niam laus ces nej tuaj tsis txog. Zoo siab na mas. Wb yug tsis muaj, wb yug tau ib leeg xwb los muaj nej ces wb zoo siab. Ces Paj yom. Ok, hais los. Hais li koj hais xwb me ntxhais. Kuv yog Paj, kuv tsuas hais tias, kuv tsuas hais tias, oh my God, stop. Make her cry. Why you gonna cry for? We haven't left yet. Daddy, we'll save it for tomorrow. Don't cry. Look, you made everybody cry with you. Stop crying. Txhob quaj, koj txiv wb twb zoo siab hais tias wb twb muaj neb ib pab coob coob thiab ua li kuv hais rau nyob dab tsi ces neb tuaj tag nrho ces pais xyoo rov qab tuaj saib peb os. Koj txiv wb pom nej ces wb twb zoo siab. Hey, cheers, cheers, cheers to that. Hey, your eyes getting better. Is it? No. Yeah, it is. Ib nyuag nqi zog mas. She understands. Noj koj ntxhais koj noj tshuaj allergy mas. Koj twb muaj lawm. Kuv yog Nkauj Ntxawm, es tab sis ne, kuv zoo siab, kuv zoo siab tau tuaj saib nej sawv daws thiab tag nrho cov babies thiab everybody thiab ua li hais ua tsaug nej cov take time ua neb cooperation thiab. Tsis muaj tsi ntxhais. Oh, pageant entry. Peb coj mus, peb coj mus tso pageant entry na. Miss International. 13. Yeah. Ok. Nyab koj. I gotta go. It's getting to me. Kuv zoo siab tias lawv tau tuaj pom nej sawv daws thiab tau spend time koj lawv. Bye, bye, bye. Stop hitting me. Still hold my baby. Ok. Txiv ntxawm koj na, txiv ntxawm zaum tid mas. Zaum tid mas, txhua leej txhua tus hais ho. Hais los. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no kuv lub npe hu Ntxawg xeem Hmoob Thoj. Hnub no zoo siab heev hais tias muaj ib co nkauj Hmoob California tuaj na. Cov no mas zoo nkauj heev os. Kuv hlob mus rau tus yau mas haib tiag tiag. Xiam hais tias lawv tus niam laus, lawv tus niam laus ruam xwb. Koj tias lawv tus niam laus los ua kuv tus nyab lawm os no mas. Lawv tus niam laus, nej tus niam laus ua kuv tus nyab tiam sis nej cov uas tam sim no tsis saib, tam sim no kuv mas kaj. Hais tiag tiag li, yog li, yus mas kaj. Li, nej hmoov rau kawg. Cov no tus zej koj na tus zej. Ok. Dua koj los dua mus coj tis dua. Xiam qhov uas kuv tus tub yuav tau ua nyab tub zeb los xwb tiam sis tsis xiam li os, zoo tshaj. Kuv tus tub tsis yuav mas mas kaj cov no mas ib niam ob niam peb. Oh my god. Es txawm yog ob kwv tij heev ces yuav tau los mas. Ok, ua no na. Ua li no na, ua li no nej peb tus ntxhais na mog zoo siab, zoo siab hais tias uas hnub no nej, kuv tus tub yuav tau nej tus niam laus nej tuaj txog hauv wb ua niam ua txiv tsev thiab ne mog es uas zoo siab. Kuv yog nej txiv ces kuv lub kua muag ntiav na mog. If anything, too, we're really happy that we have visitors. That's one thing, too. Ok, ok. Kuv yug tsis muaj ntxhais na, kuv yug tau kab yeej ib leeg xwb os, lawv tsib tug tub. Tiam sis hnub no kuv yog tau kuv tus nyab Txooj Zeb no los ua koj niam wb tus ntxhais wb tus nyab, tiam sis wb hais tias, kuv hais tias tsis, nws tsis yog kuv tus nyab, nws yog kuv tus ntxhais hlob na. Kuv zoo siab mog me ntxhais na. Kuv wb ua niam ua txiv wb zoo siab. Thaum ub kuv tus nyab Txooj Zeb thiab nkawd thiaj khiav nyob puag tes kuv tias nyab, neb mus tau tiam sis neb txhob vam wb os. Neb tus niam laus kuv tus nyab thiaj tias ces tsis mus. Ho nyab Aiv nkawd yog tus thib peb yom. Tsis yog, tsis no, tus tub thib plaub, tus thib peb yom. Ces nkawd tsis yuav hais nkawd khiav lawm na. Ces ua li kuv hais kav liam, yeej hlub ib yam, nkawd khiav lawm los kav liam, tiam sis mas li cas los wb yuav tau los ces wb hlub ib yam na mog, wb yeej hlub ib yam. Tus pem nws tsis nrog wb nyob los kav liam, tiam sis mas wb muaj qab muaj tsuag noj, nkawd tsis tau nrog wb noj. Tus no yog tus tau nrog wb noj. Es hais no nws ob tug, nej peb tug niam hluas ntawm kuv tus nyab na mog, es zoo siab tias kuv yug tsis muaj los nej tuaj txog los kuv yeej zoo siab hlo tias nej yog kuv cov ntxhais yam mog. Ua li kuv hnub nag hmo kuv sau ntawv rau koj txiv, koj txiv wb tsis tham, tiam sis mas wb tsuas sau ntawv sib tham xwb. Koj txiv tias kom nej tuaj txog kom kuv nthe nej kom nej txhob mus ua dog ua dig. Kuv hais rau koj txiv tias kuv yeej hais kawg, kuv yeej qhia, kuv yeej tsis pub cov me nyuam mus ua dog ua dig. Kuv hais no na, nej cov me nyuam nej mus lwm xyoo, sab nyiaj lwm xyoo yog tias nej muaj caij, ho tias tsis tau mus ua lub neej los tuaj, rov qab tuaj xyuas peb. Es ua tuaj rau kom ntxov zog es mus ua si qhov twg los mus tau thiab na. Es kuv yog txiv ces kuv tsuas hais no nej cov me nyuam xwb no mog. Es kaj ntug tag kis nej mus lawm los mus dawb mus zoo, mus kaj mus hu rov qab mus kom txog vaj txog tsev no mog. Es kuv ua txiv ces kuv tsuas hais li no xwb. Muaj dab tsi nej cov me nyuam, koj niam wb ob tug nyob no wb ua li hais cov ntxhais wb tsis txawj yug li, hais tas los peb hais tias wb tsis txawj yug, yug tau kab yeej leej xwb ces nej hlub wb thiab os no mog. Nej txawm tsis yog wb yug los ua li hais yeej yog thiab. Vim tias hnub no wb yuav tau nej tus niam laus los wb ua tus nyab hlob lawm ces yeej yog wb yug thiab na mog. Es zoo siab hnub no tias tsis muaj ib co ntxhais yuav tuaj txog yuav lub siab dawb paug qhib lub siab dawb paug li nej cov peb tug no na. Nej peb tug no mas koj niam wb zoo siab tshaj plaws na. Nej qhib lub siab dawb paug tag nrho koj niam wb paub lawm na. Es zoo siab hlo na. Los yeej zoo siab hlo ua li cov Ces Maj Cua thiab Yawm Cua na, nej peb tug ntxhais tuaj txog hmo no tuaj txog ntawm wb, kaj ntug tag kis Saturday ces lawv yuav los tsev na. Lawv yuav los tsev ces wb zoo siab tshaj plaws na. Nej Txhob xav li cas na mog, neb luag hais tias neb peb tus ntxhais tuaj txog wb los hnub no wb yuav tau neb tus ntxhais hlob los wb ua tus nyab lawm. Hnub no peb tug no tuaj txog, tseem yog ua li has tsis tau yog wb ob tug nyab, peb tug nyab tiam sis yog wb ntxhais ib yam neb na. Yog wb hu ua ntxhais ib yam neb hu os, tiam sis tus hlob ces yog wb tus nyab no ces wb hu ua nyab na mog. Es wb yog hlub lawv ib yam, lawv tuaj txog lawv hlub wb, lawv hlub wb heev na. Wb zoo siab hlo. Ces kuv hais no rau neb xwb na mog, es uas muaj dab tsi los peb ho mam sib ntsib dua na. Ok, txog rau nej na, puas hais na dua li na? Tsis hais lawm. Ok, yog lawv cov uas tub los yog cov vauv los tsis hais no ces peb hais li no xwb na.